tere Mart, tähendab Sniff. Tere Sniff, kas sa oled esimest korda jõuluvana? Ei ole. Tead, et lisaks sellele, et ma olen jõuluvana, on mul veel üks identiteet. Kas tõesti? No, nimelt, ma olen Sniffor. Oh, tegelikult! Ah, kas teil on seal kingikotis on Sniffori särgid ka? Ei, ma ei kingi sulle Sniffori särki. Ei, nagu fänni, nagu kaupen. Eestis on, ma tean, minu teada, kui ma nüüd viimane hetke üle lugesin, 1756 last, kes saavad jõuludeks endale Sniffori T-särgi. Tamamoodi peavad minu backupikud need kingid laiali. Ah, ehkki saavad Sniffori ja backupikud koos tõelda, et nagu Sniffori on nagu Sniffi lapsed. Backupikud on ka Sniffurid. Juke kombo! Minu majas on need Sniffurid tõesti väga-väga palju. Aga... Ja see tõttu ma kutsusin kui su siia, et sulle isiklikult anda üks jõulukink üle. Oh, tõsi. Nimelt siin ongi sulle üks kingitus. Aga see on Sniffur siin peal või? See olen mina. Selleks, et see kink, kes sa kätte saada, on vaja valida, kas sa teed ise mingi performantsi või annan sulle jõuluvana challenge. Ma teen pigem challenge. Väga hea, sest mul on sulle üks väga vahva challenge just välja valitud. Selleks, et seda challenge teha, on mul vaja... Mida sa seda tegid? Mida? Okei, sa oled jõuluvana. Ma nüüd usun. Need on pesulõksud ja selle challenge'i mõte on see, et sina pead suutma 60 sekundi jooksul neid endale näkku panna. Aa, ma tegin ka seda ükskord, ma ei tea see. Väga vahva, siis sa oled harjutanud. Jaa, pigem olen, pigem olen. No aga asume siis asja kallale, 60 sekundi. Oota, ükskõik kui palju või? Siis 60 sekundi jooksul. Need kõik. Jah. Siis saadad kingituse kätte, siis oled välja teinud. All right. Ja kui sa oled valmis, siis 60 sekundit läks nüüd. Siis... Oota, ükskõik kuhu, et ma teen... Nii... Ma hakkan kõrvarõngeid teha. Ma olen kõik ühte ja siis teise. Siis ma olen nagu bombad, siis nagu potsataja. Kõige keeruline orienteeruda, kus juures niimoodi nagu oma näo peal, vaata muidu iga peal ei katsu, nii oma kõrvuline oli... Ai, palju on aega anna, ei? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Tubli Sniff, sa suutsid kõik! Need klõpsud endale näovilge panna, sa oled täie kauga välja teinud selle jõulukiintuse. Palun! Aitäh sulle! Häid jõule sulle! Thank you, teile ka! Aga suur aitäh jõuluvanale ja kindlasti tšekake seda infonuppu selle üle, sellepärast, et siis te jõuate minu kanalisse ja seal on veel väga palju huvitavad challenge'id ja asju, mida ma olen enda näo ja suu iga kõigega teinud. Ja kui te tahate veel sellised videoid näha, siis kindlasti tellige seda YouTube'i kanalit ja kirjutage kommentaaridesse, milline võiks olla järgmine YouTuber, kellega selline lahe video võiks homme välja tulla. Seniks aga soovime teile Raunoga häid jõule! Häid jõule, jah!